Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isupay kunamlan asino nakapimpintas ngam nakangisit may. Uwan nga rod tunggal lumabas dito'y balay dayi Maria, nakadigos. Kunamlan no ada na patag-apag nana. Ada siguro manan lalaki na iso akasta. Ay na! Ada kay man dito yung agmarmarites ngay malaldawan. Ha? Si kamat kumare, makapakigtot kamat. Kat pudno mo ti bagbagak. San ka ni? Nangrurong ka ni Mariton niya. Imbis nga ada ka mat ijabala yung loto iti makan asang petan nila kay mo. Ada ka dito yung makimarmarites. Ay, unay consistent. Ay na, true mo ti bagbagak. Inton kwan day taman kinasadot mo nga agluton ti pagapapaan nyo. Panawan ka man lang. Anya, awan pa'y naluto ang makan. Mabisbisi na kon. Ay, Anya, tinararamid mo ay tasan ka pa nagluto. Nabambanog na tao, nagapo iji bangkag. Sumangpetak, awan pa'y makan. Di mabisin, agluto. Anya. Imbag ko mga rod, no, ada na imas amay luto. Awan mat. Unay ka matentun niya. Di ka man lanapan nagalamat iti oray talbos lati kamuti di taro bayan. Agsapa, aldaw, malam, talbos. Ay, makauma, karding, makauma. Ay, apo ay atikas to abihag. Agsukatak ko mga awam mo nalaba na pagsukatak. Anya ka matentun niya. Masadutak nga aglaba. Nay, inton ano nga roti pa naglabam ngay. Nada ko mama washing machine ta di ura inaldawak nga aglaba. Rayag, adan to. Kat, sakto nga rod mat aglaba ano adan to washing machine agatangam. Anya! Makapakigtok ka mo to niya. Ay, kunaklakit din, no, imalaldawan nga dalalya. Ay, no. Anya? Anya, matanday takawas mo. Kasla kawas tinaganak iti sa nga dosena. Kasla day tayo awan pagsukatamait. Sa bagay, sadot ka mga aglaba. Ay, di nakman bibiangan si kakarding. Di ka lang arudan bibiangan. Ay, nakasanumot nga main. Kasta lang arudan ti kawas mo. Nagangot pa'y tapayod mo. Apay, di ka mabay ni ti karuba. Naimbag man tamaan anusan da kadag iti tao akasarsarina. Sardangan nak kunak! Ay, Ang ako. mga nudyak makapagtipala niya pa'y timaramid kukin ka. Nay, madihan, nagangot Nay, da kayo magamang kalkarding. Uwan ka na kan, imayak dito kalapaw mo, tao mayak mamakipangan, no, dahin lutom. Mabibisinak. Ay, walang kal. Ado mo tayo nabate ka ng aldawak. Ay na, agyaman ang unay ka anakan. Awan kanas ko nga agawid iji balay. Sigurado asaan mo na nakaluto ni Tunya. Ni, apay ngay, angkal? Sadot nga rod, saan nga agluto. Saan pa'y nga aglaba? Saan pa'y ang makadalos iji balay? Saan pa'y ang nagdigos, nagampap? Ay, una yan, ante. Anya la unay ay ti pakakumkumikuman na. Tadi na masango da kita. Ay, talaga asadot ngamin. Anya? Alang arod, angkal, ingkay manganan. Sigurado ang mabisin kayon. Ala, yag mo nagiti murang kuto niya, ta siya akong timang ilaba iji bangkag. Ha? Nakababain matkan ka. Anya? Nakababain matkan ka. Gapulang iti panaglabam ket saan kan ang makamaritis. Anya? Yag mo nagiti murang ko, makaamu akon. Inak iji bangkag, tadadanom ijay. Ken makaamu kan tumutan iti biyag mo.
Ah, Nagsimple na trabaho, di mo pa'y maaramid. Ultimo agdigos, di ka pa agdigdigos. Awang kanas kong agawid dito'y balay no kastoy laeng. Isong agtalawak man lagay. ay, day, mabit lang kardeng. Murang sama na kita imamaw. Una na. Murang ko dagitoy. Ay, itugot ko iji bangkag dagiti murang ko. Tadamot paglabak ijay, ta sidagak mo't itiwaig. Amo ko. Siguro, di na ka may labaan ni bakit mo niya. Ay, uwan nga rod nana. Talaga ngamin asadot ti asawak. Ay, kasano mga min asaan asumadot. Inaldaw nga da iji sangwanan ti balay da marites. Ang kikinuto na kabayatan ti panag-iistorya na. Uwan nga rod nana. Ultimo agluto, di na maaramid. No sumang petak nga agapo iji bangkag, kasyak pala ti agluto. No kasta, ikam ti pagnakman na. Ada ka mo kasta nga asawan. Imbis nga asikaswan na ka nga agapo iji bangkag. Saan may? Anya, saan ang nagaw-awid nila kay mo? Kuna, mare. Saan nga rod, kumare? Ijayan bangkag amat maturog. Ijay matan nga glutluto. Kasta. Ay, God. Ragsak kumatan, Ngamin, awanan ti ilutwa kan asikaswag alaklakayan. Makauma. Anya, Maramid ko kay kayat ko. Agawid ak iti oras akayat ko. ay unay kan kumare. Husto laang dayjay nga inaramid na mare. Tumayo sa sarili niyang paa. Anya. Ay, si Kamat, sister. Nalabsan ka iti ibigat. Ay, naaging gaita. Ada ka pala dito, ay. Kasla sana mabambanog day tangiwat mo asao-asao. Uri agmalmalam. Ay, nanaginawan da kan samot ti microphone. Ay naku mare. Awam matiaramida ki balay. Isong hadaklat ta dito Ay, naing kakatulungan nila kay mo iti bangkag yun. Nalabsan mi itay amadamang agpurpuros iti bunga ti mulan na. Ay kasta. Kayat nasawan. Agla ko nga rudan ni Kardeng itinatang na. When? Ang mga no italamanan ang mapanunot mo at tulungan kaputa pa nag-aapit. Ay, si Kamat kumare. Nalabas matanti pa nagsasaom kanya kon. Trulano naman ako Di ba? Ah. Kaya't mula ang mat nila kay mo, gaputaan mo mga adakwartana. Di mo to pa'y mailutuan, iti kanun na. Si Kamat. Ala, lumabas kalatan. Sao ka pa'y lang asauman. Nakailakotan, Uncle. Agawid ta ka din. Saan pa'y kaanakan? Mapantaman mo't ijay bagbagada nga agsilaw-silaw. Ha? Mapantamot agliw-liwa biit kaanakan. Ang mga no agungat ni Antito niya, numaamuan na, Uncle. Awan bibiyang na dayjay. Ken saan namot nga mo nga agap-apit ako ni Timulak. Gabuta saan man nga umay di bangkag. Alang nga rin, Uncle, mapanta. Uminom tala nga. Kalpasan na, agawid tanton. Wen kaanakan. Siyak ti makambo. Adi nga napintas. Mabalin ka di nga alag ti cellphone number mo. Ha? Iti kasta, nasumarunong umay kami tumanayin. Awagan da ka, kasjay. O sige. Awan parikot, Manong. Ay na, manong ko na namutan. Ada ka di magbaga, Manong? Ha! Ay! Kwa, awan. Maragsa ka nakla, gaputay manugot ka. Ala, agyaman na, ading ko. Adda nakakita kada kayo kan ni uncle mo akarding ang nagkuyog kayo anapan ijay ilay di kalman. Ha? Ay, when, Auntie? Kat, apay nga ron asaan kay nga agkadwa na gawid? Ay, kwa, adamot si Murutan na balasang. Anya? Nay, agure kayo. Itaman pa sa pulan yun ni Uncle Carding. Ay, sana mabalen! Sana mabalen, day dyan nga raramidin na! Auntie, panagkunak, saanan nga agsubli pa ni Uncle Carding. Ngamin,
Nagpintas di pala sa asimurutan na sika. Anya, ay, saan? Saan na mabalin? Nunas kan nga agbaliwak tapno agsubli kanyak ni Karding. Ikarkarigatak. Andiyak lakit di kabala na mapukaw ko ni Karding no bilang laang. Si kamagayam ti masabat ko to niya. Tanda di kanay lasin ah. Nay, kas lalimlim tagmo dagiti madam. Ay siguro nagsangsangit ka niya. Nan, wen, nagsangsangit ak. Gaputamanon nga aldawasan na nagawawid nila kay ko. Agkarasubli ak iti bangkag. Namnama kamadanon ko iti nga maawan. Anya, ay siguro. Ada si murutan na babae. Iso asan na nagawawid. Ang mga no si murutan iti babae nga amo na iti agdalaw si iti unag ti balay. Jay, amo na ti aglutaw kasiyay. Anya, da kayo matnana, tila sasawan niyo. Ay na, pudno ti magbagakto niya. No amom la kumamat nga aramidin ti pagrebengam kas asawa, ay sad nga agsapol ni Kardeng iti sa bali a babae. Maawadam? Panawan kay manlangan. Awan pa'y matipan ang i-comfort yung kanyak mat. Anya? Ay, mapan kay ayan ni Marites, ah? Sigurado nga i-comfort na ka. Ay, salbag. Ada pa'y pa-comfort nga mumay. Tsaka mo ti aramid, kumare. Mariribo ka na katalagan. Kailaw ko na yan ti asawak ngamsan matan nga gawawid. Kat, anya pa yung nga kumare. Imbagam idi amaragsakan ka. Gaputa saan nga agaw-awid nila kay mo, tawan asya kaswam. Ita, agsangit-sangit kamat nga raod. No, hindi kumare, Juan. Gaputamok nga dalang iti bangkag. Ngamita. Ay, nay! Diyak maklon ti amin. Nga da si murutan nan abalasang. Anya? Diyak maklon nga da nang isukatan ni Karding kanya, kumare. No kayat mo ama isubriti sigut kada kayo, aramidem ti amin apagrebengam kas asawa. Sakbay ka nga umay makimaritis iti kakaarubam. Lepas sampay amin ama ubra iji balayo. Kas jela ang mat. Si kamat, kumare. Imbis nga i-comfort nak, saan matapagsasawan nak mat? Comfort? Ay na, kumare. Bakbakatan tayon. Saan nga usupay data? Anya! Ang dalusak. Iti kasta, nadalos dito yung arubayan. Barang maragsakan ni Karding no agawid. Oy! Kumare! My sister! Ay, ano ba yan? Agsing-singlot ka. Kabayatan ti panagdaldalos mo dito arubayan nyo. Oy, masinglot mo dito bulong, oh. Ay, ada parikot mo? Amom samatan, kumare. Ang tinda na magkapailang mat. Ha? Parikot ko nga ron ni Karding. Manon nga aldawasan na nagawawid. Tsaka mo no agsublipay nga tawon no sa anan. Ay, Ket, agsubli siguro, nagbalbaliw ka. Ay, nawaw. Anya? One sister, no baliwam ti kinasadot mo, agsubli nila kay mo. Wen, kumare. Inkarek iti bagik nga gaggagata kon manipod ita. Ay na, no idi pa'y lako maapinanunot mo kan inaramid mo dayta. No problem kumaita. Sa bagay, awan ti umuna ababawi ako nada. Alalabsan ka pa, sister. Ituloy mo ti agdalos kan agsinglot. Iti kasta, maragsakan nila kay mo no makita na nga agdaldalos ka. Itaman pa alumabasak dito arubayan nyo, nga awan ni Mariton niya nakatugaw. Ay na, nagbalbaliwan ako mare.
Adan, iji balay da. Urayan na asumang pati asawa na. Hay, una yan ayan ni Mariton niya. Isulagayam ti makapagbaliw kan kuana. Siguro, no sana kasi ti narami nila kay na nalabit nga aging gaita, di na pa'y napanuno tinagbaliw. Anya. Ay, naku namon kumaray. No siyak, aklunak aman nakikaarubaak. Ngamsak bayak ama pan makitugtugaw. Lepasak pay amin ama ubra dito'y unag tibalay. Iti kasta, awan parikot no kas diya sumangpat dagiti kabalay ko. Ay, kasta kumamay ti aramidan na. Angam saan mo't ngamin, ultimo aga si kaso iji balay da, di na pa'y maaramid. Isua, akas diya ti inaramid ni Karding. Ngamsa pay lakumata ag sublintaw. Kahit kumusta niyan ti maton niya, kaanakan? Mayat mo tananggal. Nalabsak idi na minsan ngal daw ngagdaldalos iti arubahan niyo. Kasta ka day. Tunggal agdamag kanya, ibagbaga kasi murot ka iti balasang. Ay ko na. Barang agnakam, kaanakan. Madlaw ko kahit agbalbaliw mo tan ni antay. Ngamin, saan na makikakaaruba, amapan makimarmaritais. Kanayon latan nga da iji balayaw, angkal. Nasayat no nagnakam di sadot nga antay. Unang kal, ken saan lasyak tinakadlaw iti dayta? Uray dag iti daduma, akakaaruba. Nay, apay ngay antay. Adda kay matlatan diti balkon. Ken nagaday ti nakaiturungan ti imatang nyo Ronnie, Anyo ti pampanunutan nyo, ante? agmauyong ka kad Ha? Amumot aparikot ko. No kano nga agawid ni uncle mo. Nga magindada magkapailaang. Agparparikot kay lang arudain. Ang naunget kay latamay. Talaga makapong tutak. May stress ak lang arudan kundi saludsod kapailaang. Imbis at tumulong ako mga lukoy ko ni Uncle Carding nga agawid. Sana na. Agungungot kay mate. Ay, kun kunakla day chay. Ala, pangaasim man nga rod. Tulungan na kuma. Amo kasi kalang tikaan na kan ni Carding nga sinagunay kan kwa na. Apay, sigurado kayo ka din ngagtultuloy yung data pa nagbalbaliw yo, ante. Anya, ay, katuan mat. Uray umunag ka dito'y balay. Kita, nadalos amin asuli. Kan, makita mat. Kadigdigos ko launay. Inaldawa ko nga digdigos ita. Ha? Mabiit laang. Karding! Tonya, si kakadidaytan. Anya, di naknailasin? Akwa, mas dawak lang amin iti langam. Mumatan ti agsagaysay. Kat no hindi ka kaslan nakuso agarami tabuok mo. Your breath is good. Anya, nagawid ka kadya mangrabak kanyak laang. Asan, ibagbagak lang ti punaw. Ngamin, medyo adaang utisang aw mo ide. Ang imita ka, ne. Awan mo tayo. Anya, Kan madlaw analinis in taglawlaw. Agraman dito unag tibalay. Nay, mayat sa. Karding lakay. Ikarik agbalbaliw akon. Ikatoy kung dagiti ugali ka di mo magustuhan. Pangaasim ko ma. Di na kon panawan. Malala na sayat, mate. Kan nagyamanak mate, takamo dyanan na. Nakamiris ka mo tayo, Tonya. Kahit sapay la ko mga road, tagtultuloy yan, dahi ta pa nagbalbaliw mo. Bakit? Wan lakay. Ikarik. Kanayon akong ngagdalos dito'y balay. Kanayon akmatan nga agdigos. Ay, nawaw! No si kakat si aasawa, aramidam ti obligasyon mo. Tapno di ka agbabawi no agsapol iti sabali. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo.
Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.